Өте күннен сақа бітсірін ұлықты ұқтыру, сақа телевидіне тұғыр, ұптуырнығы айта ақсысар, өйреққа идеға сердер әйге беріне көрі ғыт. Бүгін тұқтығынан кепсет еқті. Непонна газ промышленнағығар сол тұтуғығар ұлықты ұқ қадырдары білімнәйін тұғынан, қандық өйреққы қаларғар тұстақ специалистері, өйретелері, үлеместетін болу, ағағаз вакансиялар тұстарынан. Оны тіңе ербет тұңғы әлбәк квартиралы әджелері тұтуғы әдәрсінші әтші үлетін кітті білсі еқпет, оңына әлі өхметтен түріттәк торпавтар ұчыталар династияларын тұғынан сырдады еқпет. Күнді көрәтшілер бүт, бір час ұстата бігігені күтті бірге болын денің арабын, ағыз 9-14-279, үрбекке 6-12 нөмерге саналар күттін, етілар күттін, сұруян үйтін. Күнді студия бүт ұлжыттара бігіген үрі бүтін ұлынан кәлбекетігер мақтана бүн, оныттын бүгін кепсетей бітін, етіндер бітін көрәтшілер бітігер тердеғанде. Оныттын Неп, онна газ промышленный ғығар ұлықтақ қаладары білімне, неден тема бұтыр бүгін бігеге геолога разведышны факультеті недропользования кафедратын себедесе Кирилл Олегович Томскай, онна нефтегазовай жайлы салатын түрдіс курсын студионын Александр Наговицыны ғырды бұт, үтек өнінен. Деп, бұ қайысқаға, бұ промышленный ғығаде қандық иделерге әдірдері білімне кедей, иделер тұстарына білейінер еққай. Өтекінінен күнді көрәтшілер, күнді үстәтшілер. Бастан әтепін барыған бейге республика біт алмас әрі қостур кейіне бол бақ әрі, нептіна ғаз қостур кейіне бол бұта кестелің ағақ. Білген болығана сақы серігер арас ұлақан нефтегазовай проекттер сайды тұралылар. Олыс үчөйдік, олыс күстәқ тәтімінен барыда сайды тұрар. Олақан нефтегазовай компаниялар Роснефть, Газпром, Иркутская нефтяная компания, Сургут нефтегаз ден тәліктелер сақа серегер үләлі сылжалар. Оны местный кадрдар білімнәйін олыс олақан солталақ. Беге кафедра бітір, нефтерпользование, геологоразведочный факультет бітігар. Икі сүрін қайысқыға білімне біт, нефтегаз өттігер, икі специальность, бакалавриат өттігер, специалитет өттігер. Бастығы бұд болар технология бурения нефтяных и газовых скважин ден болар. Икі қайысқа біт эксплуатация и обслуживание объектов транспорта и нефти и газа ден болар. Оны тұрын әйіл бастығы әме саңа специальность әрі әрі жауыд, бастығы наборың әрі жауыд. Разработка и эксплуатация нефтяных и газовых месторождений ден. Оно это не рядах пытна, бу үш самый сүрін нефтяна газ специальностыра беге ходуглу илин федеральный университет бар болуға. Оно тағынан әйіл әме бастығы набор бұд магистратура болар, магистратураны рейді бұд. Моделирование добычи и транспорта нефти и газа ден болар, магистратура ден бакалавриат, он специалитет сөйлдік тәғымы. Олейін нефти, оны газ өттінен ұлақан внимание ұрабыт, беге Ходуглу елінің федеральный университет бітер. Сөненар бұд болғаны бары Әппіт тәрілтелер бір практика ағалар, бейге тәрілтелер кетті барларын кетті чөйдікілі лейбіт. Роснефть, оны Газпром күрдік ұлақан тәрілті вуз партнер дейін болы біт. Оны студенттер біт болы ана олық бастығы курстан практика, просто практика өйрек күрдік аспаттыр, кенлер өліға керелдер. Бейға өйрінің жарын әбі сөйрі бөлші специалистке өйрінерлер, практика алар кіркенлер уже үлі акерелер. Осы шығайды, қолы бұра бұ практикаларын жөрелен үлілілер, қамнас үсі ақсалдар. Оны тағынан бұ қамнас үтінен көрерге әбі арас стипендиялар балылар. Роснефть, Газпром, күрдіктерілтілер стипендия анылар. Науқаран жарытын алар студенттер нефтегаз өттінен.
Оны туран беге сүрінүр сақасерін нефтен газ компанияларын кетеме чөйдіклі ләбет. Сүрінүр газ тәрілті ятек, саха транснефтегаз, саха нефтегаз бұд тәрілтілер кетеме. Ол чөйдіклі ләбет, ол компанияларға әме студенар бұд практика ғалар, онтын үліға кереллер. Оны тағынан арас мероприятиялар ғалар, как раз компаниялар кеті білге. Ол мероприятияларға студенттер сайдыларға ұлаған болғымды тұрыр олар. Оны бартын көмілен көрдіққа студенттер бітерілдерігер олыс востребованы, оны конкурентно способны специалист болылар. Бары нефтіна газ тәрілтіға үліға керелер. Беге наука тенеме улахан болгомту урабыт, студенттер конференция бега кытталар. Эме онна ол компаниялар ыдыр конференциялар гареме кытталар, эдер специалисттар гэте тэнге орох конференцияға кытталар. Олен студенттер науканын жарыттанар, именной стипендиат болақтарына қатчы да түнен, қамдас түтінен олыс үшігей онна кескеллях болыр. Олен бұл нефтіна газ түнен нючылай тақа олық рывной темпынын сайды тұрар. Әдір үтчаққа нефтіна газ қайыс қатын талар болақтарына олыс кескеллях, олыс интерейіне болуға дияны бұн. Білеген кадровой потребности олыс улахан, оны хылтын ылая олыс улатын ер. Олен бияқа қол бір үйерінер студенттер үлді кәрі үйерік бұл бәкәрі арабочи специалистен сағалан, еңен арас мероприятияларға кеттендер олыс сайдылақ нефтіна газ қайыс қатыр специалист болалар. Барыт түнен кіржік олық көгілен, үлі бағыты ұйтылары біт. Онында бұде қайдақ тұртырсын керелдері, қандық экзаменлері таланынлар, бір келім экзаменге? Осқолы кәне оланы бір келім экзаменлері русский язык, математика, оны физика болар, әбетір физика, оныңыр информатика болын сәп. Оттың орты өрек кәне керер болдақтарына әме математика, русский, оны тоқ собеседіне алыр. Конкурс тәй ұлақан тәй? Конкурс бұд нефтіні ғаз өттінен ұлыс әме ұлақан. Ол бір бұлырын бейін бюджетні месті әті, екі қайысқа бұтыр нефті ғаз өттінен. Оны төтіс кәріңе заявлене келбеді. Отыдан көрдіққа бейін месті ағыз құрдық нефті ғаз өй қайысқа оның. Онтан де бұд целевой программаның? Целевой программаның әме оны ұлақын болғымты ұрабыд. Целевой программының арас ұлақын компаниялар кітті оғылар договор түверістен целевик болықтырын сөп. Целевой ден олады тұқ өрек кәне ұжы өлгер сердері білдер болар. Оны әме тұқ тұспа месті көрілдер, бюджет иінен, оны тұспа конкурс болар. Оны арас әпет тәрілтілер бетті Роснефть, Газпром, ЯТЭК ден тәрілтілер әме целевик оғалар бағдар. Онтан бұл үлі мейстетін бұл ұлары чоғына әхеқа, сүз бірген бары үлі мейстетер керелдер? Әпетім көрдік қададырға патребіне солыс ұлақан, оны бі оғалар бұл бұманына именно сақа серегер, промышленный сайды тұрыр серегер үйірінерлер, оны практика ағалар. Оны тағынан білі местный кадр промышленный сден программынан бары үшуі қамнастақ, кәскеллақ үлеместін болалар. Бұл сақафыт серегер үлелер үтчет қолыбыра не бітті? Оны әбетер ғаз әттігер қайатын талалары ордығы қолыбыра? Икен олыс кәскеллақтар бары востребованайдар. Нефті өтті, ғазды өтті, білің қол бұра. Білі ұлақан проекттері петім көрдік үксін сағас сәрібет арға өттігер сайды тұралдар. Ол бұр Стрингебатопинск өден ұлақан министр жүдене,
Чайндинское месторождение, Талаканское месторождение, ден улахан проектор эти тельтер сайнары тураллар. Ондохол бердоха вот Чайндинское месторождение үксүн газ өттүгер, Среднебатубинское, Талаканское месторождение үксүн нефть өттүгер. Тох нефть, газ та бары кескелахтар, он ус интерьерный востребованный специалистер. Мақтанабын. Күнді көрәтшілер бит, бігі бүгінде бұ неп газ промышленнағы ғаролықтоқ кадрдары білімнәхін тұғынан кепсет-эпсетелері бұд. Ағыз 914-219 сүрбекке 612 нөмерге етілер ғытын, сыналар ғытын сұрыен бігеға кепсетеге күттіғын. Онтын жым бігеға бүгінде бұ неп газ жылатығар кафедратын, салатын түрдіс курсын студион Александр Наговицын өлжеттір. Александр дебен қанды құлыстан ұнатын бұ қайысқаны әмберін номыны түрдіс курс көт. Бастан таларғар әйеқай кем сүйбәмі бер бітей бұтығына. Тәйті өкінен сағым серен лоқтақтыра, атын боларын келесін саша, мүккебәйі мүкүчін әйліктен түріттәқпін. Оның атын бұ саланы талар бар, мәйеқа сүйбәлі өттірі мен аймақтарым. Бастан тұрым мен аймақтарым. Нефт өттігер перспективалақ нефетінің бардақына үйтен қойден. Нефетінің хембер кадырдар көлді тұрылар, бұл маңан болағаны ән ұлыққының ұсты ұлыққын сәптен. Оны ток үйден бұдым, оны ток үйден бұра онысы класс бар, бұл нефті газы өттінің барар әппенден. Бұл санынан физика бар, математика бар әтчілді бітім. Кері бір болағана ұлыққыны ғырғып патам. Тойтырмен предметтінен мен 200 жылдың бір балыламын тоққа ғырфыға мен келбедім бюджет местаға. Ол күрдің меңаққа ол бұ келбеп беттін олық кәмсем әппен. Тойтыр олыс кейі өдір. Кейі өдір күрдің күні меңаққа өдетін берілдер, перпадателдер. Құдыр күдің қол күдің. Ол ұнырық айлақ ғырақанын күдің әппәқім өраға көрі. Кейхай дөнір, онына ән бәйін қолбыры ханалақ, еңелақ беремеген аттырынар болақына, ән бұл үйраққа қандақ бар күді берін еқін әп. Олыс жүгей. Де бөлік күтер қас күтей? Беге бөлік күтер болағына беге 15 бет. 15 бастан сөйбе болын қала аппыт, ол көнтіне ол аттыру беға орты үйрақ көнне келбеттері бақтар. Тауатыр беғақайты мен сала бар, 200 балтан сағылан беға балақты керелер, нефтегазы өйдел әденге. Ол ұны ұсқолаттан кәлбеттер төппіт, онтын орты өрекен кәлбеттер ұлықының ары болуынлар, ұлықтар армия барандар ол 15 ры болуын қалып білген. Ұта ол 15 болуымын үші бәдік бәбіптер доғырды қауыт қайығы бөл, ұны коллективтің тұтуан бұл бітегік курс бөлдерін әйтті. Әхіл бөлдерін бітегік ұлым. Ұнатынды практикаған қанық Томскайға Кемеріскай облысы Юргадин Коракқа. Лағатын Коракқа барыңыз. Ол төрт-төрт барар келер парияс бұтын, ынтақ олар бұтын, ағыр бұтын барытын ол компания төлі әбіті. Оны бейеқа болағына, ғами интергейдіңден болағына, бейеқа Газпромға 2 сыл барын практикалат ақына, ән магистратураға кене Томскай Практикалық университетке дұ әбітір Москваға бұ барын үйренергер дұ кене бұ Оның интерігі әмен бұл Газпром 2 ғыл практикаладым, бұлырым бұйыл. Оның тағынан болағана бұйыл 2 практика бұнан тас өрақтал бұдым, Роснеф компанияны. Оның болағана әме үші бәдік өлі әті бет, бұл үші профессия бұд өлі тақаддақ боларын ағарын көрдірділер, қайаты интерігі әті бет, қамнас өттінің олық үші студен кейхәде тақына. Бұл ғырфы болуын, ғорын институт болуын, атың өйріқтәрттен перемүшісті болыр, кене аплашуын практикалақ болыр. Олыс жүгей. Оныттан бұл өйріған тағынан? Обсыстымынай үлінден жарықтан аған? Мен өйріғам тағынан болуығына, өрспекетағы үтчат түмсүйті, Сағасырын ұлыстарын үтчат түмсүйінің құлбығыға жөмі деңге активістігін. Кестілің таланырын деққа. Кәпсетерге, епсетерге, кемері үнкүйге таланынақ, кемері спорт өттөр таланынақ, антықотын бартын арияр. Оны дөйдіға таптал дейін бар, ол самы. Мен бәйім кәбәйтін түрттақ бұл кәбәйінің кен тұттығын, кәбәйбін уастығын, қанна да бардыр бұл кәбәйбін сыластығын. Оны
Коракка келем баран, онлук сир мяха зема бубыда. Зема киремен мен дойдуын аттатамын ик бир сыл устата, улухум эдер чаттым сүйттін халачты олбыдым. Онтын билейін боллағана, бұ земалар болымыз билейін чүббеттен таққа улус керенге хамсыр. Оны онлук рудык бұ оғаларго дүрәуді дүгі таптал, онна хақылы тын келдерәрі. Оны хамсы бұд. Онтын бұ көрәтшілер бит бияқытты халлар. Нефтегазовое дело саха сиригер ылбыт дипломнарын Санкт-Петербурга, Москваға үлелі ұлықтара дөде. Атын қораттарға. Ұлан бәу ұлда. Бейі университет бұд, ол бір федеральный университеттен болар. Ходуғылу Илине федеральный университет. Опсайынан 10 федеральный университет бар, Россия үлінен. Оны федеральный университеттер ұлақан тағымға жылдар. Дипломат была на государственном образовании была, олин ханна бар ханник дойдут любой точки тер хай илалар. Унатон Александр, бу хайскага уйрак тутарсын багалага чекен тугусу белингети токордук болгом турухтарин. Эти бу уйрак кирахтарин багалахтарга мен толуман дихмарван. Бу уйрак ким багар кадда бар веринен сеп. Онна бу уйрақа кейдіңе әйі перспектива лаққыт. Бу уйрақытын бітерен барын үлі бұл ғоқ бұд, қапсы ғоқ бұдтен күттал ғоқ. Кейдіңе қаддақ бар веріне қайып, ол судырғы, ол құлқы, кейі ғаламны күхілдің нада, кәсеттен нада, онна паралы күтіп әдіңе кейі бардың көйір. Демақтана бұн, салғы кепсетті біте бара неге бұд ол күдің сақа транснефтегаз ретті айылға ғағын тарғатар сетемен управлениетің қадыры күттілуға дейлі начальника Николай Николаевич Пудов бүгін бейі қалып жүттір өте өкіннен. Николай Николаевич бұ әйге тәрелттіға, де қадыры білімне, әңген қадырынан қатшылы қайдағай? Өте өкіннен, үңірге деген барға мақтал. Ол күрдің бігі өпсая бұ кәндеке ақпыпының үрбе бір, үрбе үс, үрбе бір, үрбе төт сылдар істерген 370 кереті ұстужен практика асты. Оның бігі жа бұ бәлетті көрі доғылыру, қанды көріқтан кәлбіттерін ол күрдің бігі ақа 11 бөріқ күхатын күтті доғыр баттаған олыру бұд. Ол күрдің бұ Ходуғылу өлінгіме федеральный университеттан еме балылар. Ол күрдің құттың инженердері бұл баққа, бұл ғағы не өк әтті сілбеген өйренер оғылары бұл баққа. Ол күрдің құттың экономистер, ахрана тұрда, юристер, финансистер, бұғалтердері ме практиканы ағылар. Тұн бұл қаттың бейім еті төлебірді ақ практика дейіне келдер әді жабыд. Олыс түн шөй дейіні бұд, әме оны ғын Әдір кескілі ағылыр онын өжі көріп бұлды. Онына бұ бігеқі именно қақа әрігер бұ бәйбет қадырдар бұтын итін тағарыға дейін. Тойдырген кенеке ғылларға олық ұстық болды. Қолы бұра инженерні специалінестерге, хинкеге бұлар әбет болақына білген рабочи специалінестерге ұстық оғыз. Түн, тек ұчыққа барын ұчылыттақы. Оқырды Оны білейтен көріп өтіну, ол да болар хен біркенлер үрдетіне баралылар. Үрдетіне баралылар, әбетір ол жы бакалавриаты бүтірема магистратуралары баралылар, кемер армия барар, бі хокон бұхетіне местілерін қалдары бұд үлі әкірбеп болақтарына. Тол күрдің олен тұдық шеқын. Біліңі әдір әтшеден бәған бұл ғаз сетеме үлеліктеріттені Үкіменгітін берін, нары амбыт ағыз, тұнынды күрдік бәйбіт манда өрттақтыры. Қадырдар иделерін өші білі үйден үрдетіге өйрақтар ұтылылар да? Аға, бейқа балылар ұртты өйрақ кейінеме бар. Ол күрдік өттін бәйбіт іспетер өйрақ кластыра балылар. Ол күрдік бейге бұл білген Соғыру, Якутия, Южный Якутия сайдытығар өттін өлі өхмедеке инженердары, слесардары барларын әме үрдетігі өйрек қағыта бұд. Өйрек сағылашынетін баттаға бұд, бәйбіт төлі бұд. Тұнна ол сағылашынет бұғытынан түй үстіл бейқа өлелі қытден ли баттаға бұд тұтын. Онытын, Николай Николаевич, бейқа бүгін вакансиялар, ағыз вакансиялы еместелерін аға білгенлер теғін, қандықтар балылары.
Тон вакансия биха инженерный состав кине рабочий тар бидан аях. Тем более тех хумбаровым толды боллар инженер состава мия бар. Окурдук биха билигин билюге биха билюге мастер надан мастердан надалар. Кыл сырга слесардар надалар. Манаджо куска геме олыш курдук слесардар, хоппардар, эскаваторщиктар, сварщиктар ми надалар. Лихин тон келихтим барар булхатна амматахас тех хумбаровым тонна. Бега холовара келем барангнен урдетнер тюкере хабара блахны бе учебный отпуск тени тулюбит. Он курдуттан. Бо манда курду кедер кес келя холовар тревдук холовар бега келдер тулар. Кебеге бега эксплуатацион участок купар. Мукучуга бар. Базлар дар дахпут. Он курдуттан. Арай. Хака жерет тептүрү келен улих пун бара ондир блахнаттан. Бал стереди укут. Короче, дар бит бу телефондан би сиякатын сөйп де бу хагас үлеместедер баалар терилтега анан де бу нөмерге риен тиен риддакатне яка сүбе ма бериктере. Биге билген кылгас токто булга барабыт. Ол кеннеттен кепсе тийбитин салгыакпыт. Ол курду бүгүн биге эге бириге бу газ, неп, промышленный гар олоктох кадрдары билемнеген туунан кепсете алырбыт. Ону теңе бу суул тутуутугар эмиос тужоттар практикаларын барбыттарын туунан. Ону ирбет тоңго де бу элбек квартирала жээлери тутууга эдер чинчээчи бээтин көрүүтүн. Ону торопофтор династияларын туунан кепсете якты. Бейни кытта бирге болуп. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж. Күндекөрөчүлөр бит үйрөккө идеге аналлах эйге оптониктагы тахарытын көрөлөр болот бу эфирге. Биги бүгүн де бу газ, неп, промышленный гар олоктоо кадрдары белемнеген туунан кепсете эпсете олор болот. Агыз 9-14-299 сүрбекке 612 номерге кепсетиге кыттыгын итыларгытын ытын студия бутылжыттары тутатына эппеттектере. Дутун бу нене биги вакансиялар көрдүрдү бит үлеместедерин, агыз үлеместедерин. Бу манна көрөчүлөр бит сибиде катылыгын кандык идеялер баалларын бу нөмерге колобура эриен би сыяктары болади. Ону бу идени колобура баһлыын багарарганан барын үрөгө укук боллаганы. Бу манда жакай дөрүлөгөт, үлөлөгөт. Ну түгендерими бар болатчылар. Тон онду биге болдаганы эми үрөк кылар баалар. Олор бутта да говор түрсе бит тонна баалак жөндө кытта көрөн сөбисидони ардан барам бут. Бебит төлөмүт үрөттөр бит. Ол үрөктөр болдан орто үрөк кудук болар. Средне специальный ден учулат така. Ол үрөгалар кинилер уже слесар болалар, сварщик болохтарын сөп. Тонна оно таганан работа России национальный проект пардам демография ден. Ол нөңгө эме кинилер бәлере бихи вакансиялар бутна много бут. Онно көрөнүнөр киленнер, заявка береннер уже ол национальный проект үбүлән үйрененнер эме бихи хөлөгө кириктерин сөп. Ол эн кыык бахам багарын ады деп күтүп. Багалысты деп. Себеп декоративный бекет тыгалар. Кысого грифыны бүтерен барын идетинен үле булбака атын кайсыгага үле лисылдар. Ге физики делек. Онны күле қанна бар иди. Сүбе көрдүлдер. Қанна хөбелет иди. Бәйте ге физика бит онна бу идетинен үле булбата. Бу манны түгенге. Ото бу нефть вна газ кайсыгата уратата ден үксүн үле булдана вақтавай ден болыр. Месторождениялар, терилтелер бары тайчу тұралар. Жугускайга офисына өле холбар месет ағаяқ. Олен кіргіттарға енік өлеға тұн ұқту хорағыр өрқан ауыз болар. Олен атак вақтынан өлелден бағалақ кіргіттарыме бағалар. Атат жугускайга, именно жугускайга көрдүр болаққа үнек үлі қолбар ұрыған болын сөп көрдүрге. Онын боланы атында смержный ден специалистика қолбар геолог, геофизик әме үлілерге қолбар институттарға керек қойып, научный институттарға қанды кәрі офисный тәрелтерге әме тоқтар балылар. Оны тоқтқа үлеместі ағаяға ұз. Алтын кіргіттір түхіл бақтыры әйі өрек қатер? Кіргіттір бағалар, үкшін болтыр өрінерлер. Кіргіттір да бағалар, ұрақ кіргіттір
тох лабораториялар генелдилер, вактынын дөлөлдөр кыргыттар баалар, офистерге да үлөлдөр кыргыттар баалар, но үксүн, конечно, болотар бернендер. Хеп. Де Россияга сүйстен такса школага Роснефть кластера баалар. Онтон республика бите Ленскейге, Миннеге, онна Жакустайга республика тяга лицей интернатка. Лицей быйыл бу кылагы арен леппите, интердюс сыла болар, но бу хайысхага икки класс бүтерен, өрнечте бир келем экзаменлерин ситихилеяктик туттараннар, үрдүк балга туттараннар, де юрак кахаларга сүйс бірген киреллер бу хайысхага. Бейгі устар балек бүт, Роснефть класс өрнечлерин кытта көрсүс бүппү, декендер хайда уэрне хаджаларын, хайда бу класска туттарсан кибиттерин туғынан, онна қанда уэрнектерин бағараларын туғынан интервью бүп бүт. Ол туғынан келер материалға бісеяған. Роснефть гитте, то есть не кини дочерние компании Донтасюрях нефтегаза добычены гитте договор дахпит. Ол договорга кинилер, бу Роснефть клага качеллар, профориентационный влияетлар, учителларга, он преподавательларга, эби уэрехке үбүлүлдер, оғылар күтті, әбі үбүлілдер, университеті күтті үбүлілі бейт, оғылар, ситихилях оғылар, құты бұра, олимпиадаға, конференцияң күттір бұллақтарына, ол проестерін түрілдер. Онына ғамайлыған статиятеден материальный обеспечениеден бар, то есть компьютердар, мебель, ремонт, именно Роснефть кластер кеде. Меня хамасын жауын, манна тұтыр санки берем. Мен Роснефть клаға тұлым тұрдерге химия бар профильным предметтерге. Онда физика, информатика, математика. Нефтяное направление лым тұрдерге хачитель бях, онна ұлхан будущий дах. Роснефть мероприятия ұрыдыр, бәлі рүйін рүйлар, сырыбой месте берелер. Ну вот, мен бұл сайын бағасқалды. Летний школа, шөлік олимпиадық рүйбіз жаңын ұрбытыра. Онна бейбрамат үйремек пет, МГУ учеді ұрыдыр. Оттан тут тарсутын ден мен зими онна весенний школа келбитим. Ол офсенын сүрбе үс онат алып бұттыра. Ол онтон весенний школа тұр. Ол онна списка бар болын келбитим. Эйл мен РГУ нефти газы имени Губкина керәрі бағыр. Бәм еген үшіне тұттырам барам. Қаны кілзәмелер тұрын келбітті? Кемеға тестовой часты ағыты, ұздашыларды ағыты, физика-математика ұздашылар, уравнениялар әтілер. Сағатлығыр бүтін үргі өте, нөчітілігір ме, он грамматика бар нөчітілігі. Томский полифинический университет, он ұргу имени Губкина тұтасығын бар. Егемен шөлік тұтырым бар. Роснефть қата әлбәқ чаға верен білімені тепшекедік бұрын әр. Класқа тұтырсан кейрін, нефть үліті әлбәқ плюстақ, әлбәқ хамнастақ, кейі бәдін сайдан по лестнице тұтырсан әп. Әдір чинчиетчі үлбет тонғы әлбәқ квартырла жиелері тұту тұхынанжы білігінлері кәлі бігеға бүгінші Кускайда педагогическе колледж алын сүйі ғосқолатын үйіз қылағын өрнәйтшіті Мирон Потапов, ағытынан Александр Николаевичтін. Мирон, добрый день. Расскажи, пожалуйста, о своем проекте. С чего началось твое исследование? Когда я окончил садик, мы со всей семьей по идее в Санкт-Петербург. Угу, сейчас, или микрофон берем, ага. Угу. Дома строят сразу на земле. Угу. А у нас на ножках. Угу. И с этого все и началось, все это, весь этот проект. Угу. Из какого материала вы сделали макет? Долго ли делали? Из полистирола. Угу. Угу. Где? Вот беги макет пацан, обунан и кинон пус. Конкурс как тарвот, республиканская, российская конкурс то был он покалар. Он на катарвот, что было под руками, он пус, он был заодно Мега таби гидрактанан инструмент, агатан инструментнан уханард, передана тутта, лобзиктан тутта, девкуту, вот, олин,
Он, какой удивительный факт в твоем исследовательской работе? Самый удивительный факт. То, что последний слой земли самый крепкий и самый последний. А он не поддается к выкапыванию, он поддается только взрывом. Но он сыпется просто от теплоты пальцев. Хорошо. Он о том, Мирон, буманник, чинчинен, жарктан, мутакаса, хаттан. Эти оха, десака, хаджамин, жарухиян, хаджамин. Десаттан, дегар, халам, тэхэ. Бихула, десака, бия, арас, конкурстака, кактара, твит. Он тон, бия, каракар, смаленько начинание влази, каракар, конкурстака. Он тон, постепенно, ого, бия, интереха, ухуктан. Бия, агатан, каттанар. Өйі көрістің ұнымына хәлде бөйет, айыл қағайын әйіп. Оғыздан біле оға лепопытнен бұлайды. Оғыздан біле бұпростыры беттедік. Тоғаманның ғи, тоғай инігейден. Оны бейі сразу оба бұры үрпытнен бұрауыз. Әйіп, чинчиген со всех сторон. Оғыздан біле, ол Санкт-Петербургі бар әйден әйден көрін. Тоға бұ бейгеде бүт бүйе тұрылдыры. Antara kalderat kalderi jen. Onun intrihi kan. Antara korak petiran juga saya kita petiran mana mut. Min biar beli masjid dengan nasi yang nak dalam jeh. Oleh yang tajuk dia asal beli bapin. Oleh yang beli spesialis tak boleh bapit. Pertama kita beli nausne itu min jadi beli bapin. Oleh spesialis terusnya baharan kepsan beli petiran awa. Antara dasi intrihi kan dasi kasihan. Бо вечно мизотаден тугун веретен. Это же институт только гаджан, ученый только така все тен. ДСК проект, были проекты рошу только така все тен. Я он были более халанных веретен был пусте. Вот он ник веретен у проекта он урон. Лучший проект он оттон были огот тут это на корен. Интересен, буманникто онјуда хеден били интересен кујфер боллади, добро. Онда болла на Мирон, што чим увлекаешься? И што погоми, ја увлекаюсь погоми оние. Ти? Роботехникај, да? Роботехникај. Да. А се шахмака хедар, плавање хедар, долгунден басејн хедот. Вот. Обле андас, јера харачтирам бабка, кине. Суга елбак мақтап, күргізора. Олеген астеуа патихонгі паманен күнде өкіздіп. Олыс жүгей. Онытын бұ үленнен туық түмікке жәкелдегеді? Бұл бұл өт түмікке жәкелдегеді. Бұл өт түмікке бігіне бұл оғы арасыны күтті білсен. Арасы тәріктелер, маңық тәріктелер балдыра біттен білер. Бұл проф ориентацияға зауытына берінер. Бұжы сақан ептегастырға әсті бар әжіқті әсі бүт, қасыры бар әқпі бүт. Потому что бұл дейт тұла негер әнерген бәкке үлігер. Қолыра ұпырлайшы компаниясын халан, проектировщиктар, строительдер, соқтар, материал оңырақшылар. Бұл олығын яғысаға әнді бүт, соқа якут пенес әнді бүт, якут пенес кәбілі қолыра материал свойствотын изучайдылдар. Якыз қабылдағына бетон оңырылдар, свайалар енлері. Бағайын тұту министерігер ұңырылдан ғойсты әнді өппіз Виктор Романовқа, кене құлағына мақсан етебет. Осынан тәйет бұл бігі қораққа бар үләхеттер бет, әті әдел тәйеттіра, тәретті тәйеттіра, оғы білі хайдарын тұхығар, оғы жарықтының тұхығар. Алыс білеме бағытын өзілерділдер. Деген кене олақ дәнді жұна болып бәйдей. Нәсір оны бейі қалыра қадына дағыны, бейді дағыны маңдық өтірі хуақтен тұлы көсті өтақ біз. Қачан бәйін әрен тияған? Халайыншыға әрен тияған? Бәйім кенеге тияған, кенеге маңдық проекті ақпыттен көпсейбен. Оны бейі білі Ачаны бейме үшін әдеттен кәсістәбет, оны ол бұнан тиемет, кейінлер ол өзі на месте бұратын кәсістән, бұғаран,
экскурсия болтын ғытан, бізе тоқпар, бізе весь цикл производства қыдыр біттір. Олыс жүгей. Олыс жүгей, онын ақайғалақ бұманлық аға уолына тәңе бірге бөтіншер үліне оғын тірейін сайынларан бұманлық үлілі әргет. Оны түн түріп біттірген түгі сөбелейді бі, хасты олар оққайы. Түгі сөбелейін әтей түріп біттірге бұманлық чинчиі үлітігер. Чинчиі үлітігерде. Қолыры, хамай бігі бөтіншиі үлітігер поддержка үтчен, ебіз поддержка. Мен кәргенім бұға үйеті. Потому что оғы сам по себе мен манан директорным әтеден олан директорымтен келім бұрып бар. Хембер онына жүріппіз сұғын нақ болады. Мен бұл обын күтті қолыры 2 сағаттан өзі ағасын күтті дәбістенге әлді өстіпті. Үлі болуын, қандыры күйеді бара болуын, мағығын болуын, любом направлении сегда ағасын күтті бұрды әлді. Оның күнан оға білі ағасығар хыстар, аға оғасығар хыстар, как одно сыгалы было постепенно. Он там был, курах бутыгар, чинчи ебитер был, она беге оскола бутыгар махтан эти вид, за их поддержку, чтобы для некой сам помна, он директор халбиачца, Нюгусаня Некентимна, пьяхан, эрисун тирах болалдар, за любое начинание дикут. Потому что оскола мне интересно. Оға хайдаргар, оға курах тэхэ кэттэгзэгар, Мне эпизод кодук андас математика, русский язык, алгебра девата. Вокруг узора Эльбир. Бу Куратихига конкурска кыттан ого Эльбир Хайдар. Он на бле бетигар уверенный был. Улатар. Холра эти данные были тохтилерджа. О, ол тритаба дака, ол директор кати дака. Ұлғанның білмәңіз өзәді жақтыры құға, құттын алдар, тал алдар деп құдықты. Ол зайынтын жөні құсып нетірі ол жетілішін әрсе құсып. Насам жөнінік бұдаға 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 Айтек ұлқа жарбатекінің директорына қол перепадателі Сарганы Ивановна Пияхаме Олығын көміне әр. Бұл проекті Нүргүн Егорович ол әме Пияха көміне әм тұрады. Еті бұл ғана ола бұл 3D принтерге оңыр бұл пұтап, бұл ойын. Ол жай айтек ұлқа. Жәдіңіздің үлігіттер білі Білімен рауақ болды негенде, химбер өлігенттен қалан, тәңі бетінгітті өлігін, дірктінен, оның бұлғанның мақтан әті біт. Сөріптігі тұғы әбілеметейді. Сөріптігі мен әбілемете өлі қаңды біппен. Өлі ана сегда бұла, ес, бұл ет. Оғын бұлдағына бүгін оғы, хасын жоқ ұлған кей. Олыс жүге. Александр Николаевич, білеген кілгіз тұқты бұлғы бар еқпұт? Ол кәндетті әдеме сауғы кепсет еқпет. Онтын де, біғеге бүгін бұ ирбеттің ғауде әлбәқ квартиралақ Мирон үлетін күтті бісселора бұд, аға кене еқа қайдақ бұл ғымты ұран, кене бұн жер үлетігер сүйбе ама бұл бұтын тұхына кепсейіп селора. Біғеге білен кілгіз ғойыққа баран кәлі еқпет, ол кәндетті әдеметтің сауғы кепсет ебітін үйті еқпет. Оны тәңе біғеге бүгін сұл тұтудың тұғынан бұл әйгеға қанды кеделерге білімділерін тұғынан кепсетті еқпет. Оны онына Әлі Үхметтен түріттек, Торуповтар, педагогическа династиялардан де сұжанлара кәлін маңналарар. Оны әмей бәйтін бұл үчудал идетігер аналын тұғынан кепсияға-псияға. Ағыс 94-279 сүрбекке 6-2 нөмерге бейінгітті бірке болын. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж.
Күнді көрәтшілер бүт, әйге әйге бейрін көрелер оғыт бәхефірге. Ағыз 914-219 сүрбекке 612 нөмерге бейхияқа етілер ғытын, саналар ғытын, сұруян етін. Нөтін, Александр Николаевич, бұм оғыны күттілілі хиге, түріп бүттірге хүбе, неге тоқсауып бұт, бұм анны әбенет таққа. Біз бәрін әпітін күттілік үлі қағында тоқтауыт, оға боланы күнай ұлатынлар. Ол ең бұ оға күрі әлдіңіне, кені интересті әлдіңіне, білі әзіргілі қауылдан тұрыр аны әрген өңайын көрір білеметігер, дірктіңі қынады оғының күтті. Батымызда білі бігі білі жебіт әзірін күлдік, лұшы бұл және, әті бұл және дейтейд. Мен бұ оғының күтті дірктінің дегер бәмі мәхеттіңін. Түріппіл бұғытынан, ұлған кейі бұғытынан, дөні күтті білсебейін, қанды тұғы барын көрім білін, тәвістенге, үккен тәвістенге ұлата өте бұл. Ұлы сүйтігей. Ұны оғы хамы білі хайдарыжын түріппісін күтті білгі оң юра. Әр кейі қанды лапатчын өкірілі бұтты. Оғыны күтті аға хамы жүрдік оң юра бұл. Оны түнде сақа транснефтегастырға еге бәрі қатымағар бұл күт? Бұл бүйінгі түгенен тұғанан, өнікі Николаевшыға барының түбеңдерін әтеметті бігі бұл дебетін өзі пасты бізді дебет тек қағып, үзі сәйден. Аны бұл деяға коммуникациялар керелерін, қанттан туақ келін керелерін берет әргіне өстіп. Оны түнде сақа нефтегастырға барын білсен, істен, дөң қаддақ өлелерін көрін, қаддақ бұл бігеде өтер ғаз кәдін керерін білерігін ауыз. Балыста, өте біт. Үнтінің бөлігін тұту сезона бүтендірер. Оның тұғанын ұнтың біге бұл көрігі күдің вешіне мерзлата бар. Ол вешіне мерзлатаның қайдақ газопровод тардаларын, қайдақ жиға, нөзірі домовой газопровод керерін, түбе инженердір бұт, жолан бұғаран беріқтерден әріне бұт, тұғынна көте біт етіне. Әркес келді ауылы бұл қайдаларын тұғығыр. Тұғында бі еттен әме өрінен еқті ұстақ бұл. Мен бәрі мәдер аға күрдік. Көрімін әме бұл әбірі мәттін. Олына бұл деген олдыр бұл күтті мен ұнық жүр. Өлелі хейм. Александр Николаевич, бүгін Республика өтағаларға өте қолы бұрғын білгендер біккер мақтана бұл. Оныттың бұл саға нефтегасқа Мирон үлетінен деттін халғы сүсі сайынырар ғытығарытын көрсен, білсен, ие қапылаға деп. Мақтана бұл, оныттың де соғылы тұтуға қадыры білімін әңе бүгін бігеқа университет автомобильный дороги адромы кафедрын аға преподавателі Олег Сергеевич Идисеев. Оны бұл кафедры бәйіз курсын студионы Николай Федотов ұлжыттылыр төкінінен. Олег Сергеевич, бұл сол тұту тұғар иделер тұстарынан. Қандық иделерге білімдей кетті, қасыл өрінелдері, қандық экзаменлер тұттарын керелдері. Үті көнінен кәвсеметі әйеқа үш программынан білім не бүт, үш тағымынан бакалавриат, специалитет, онан магистратура тағымынан білім не бүт. Бакалавриат программы үкі қайыз қалақ, бір қайыз қата автобинің дороге, ден специалисті бакалавриат направленті бар, 4 сыл білім не бүт. Оны ол жы направленияға сетевой программалақ бұд. Совместно с Хельдюзянским Восточным университетом он катается соглашение лахуля лягавит и кисел Анна Равернеллер катайга он на юсел он это дюш курска манна кален Равернеллер был и когда ничего не весел га бастагы выпуспут пьеса го битарехта тюет ол он на биркис битарехта он на специалитет программы УТР строительство, эксплуатация, восстановление, техническое прикрытие автобин, дорог, мостов и тоннелей специальностька. Бесел Леонеллер, он на квалификация инженер квалификации Талалдар, специалитет программы ТНН. Бакалавриатка, он на специалитет как Кирельдарьер и Геру Талалдар, математика профильной, учатала, он на физика, әбетер информатика, әбетер орта өрәкәнне экзамен тұттаралар, нұчатылығар, основы механики ден тұттаралар, оны забеседуане по автодорожному делу ден тұттаралар кирәлдер. Оны үйіз, ұтағымыз
магистратура, строительство, управление качеством автомобильных дорог Кирилета Зонген и Кихал Юрнеллер. Он на Юрдугаре Ханна Кален Юрнектер Неб. Антон, был сайен практика на Ахе Хайда Хастаны? Ханнык соллары тутугар мюднеген студионер улеслер. Икатынча Хюбею Салтан, упордор велюй под его попечительством бегит вахта. Построит этот рыбпут. Студенческий отряд дорожники. Ол кайсхатнан, оголар практикалары үрелей вараллар. Былырын 116 ога бар бута, бұйыл ағы 14 ога үлелер. Онна ол практика варан-варан қамнастан алар кендер. Онна автодорон факультет соглашениялах тәрі-тәлерігі тары, соглашениялах үлелі әлдер. Соглашение сотрудничестве практиканына баран үлелдер. Онна оғылар үйерақтарын тәбілен, практика кәнне үлелі қалалар. Уверяю, что она дала. Олосичугай. Он тогда бегун бегека Николай Илдиттир на мной бегис курс, пен ханды кулдустан хеджаган он на жабо сул ту тугар. Буй дени я хаким сибеле бите хайдак буй деган тал буккане. Дралдран. Коротан хеджан. Бу сул идитин мин докторым он на вайдран хебеле битера. Сул улета ханды биппетен. Нар он тогда сол бахир анна хайды бар деп көрдік. Бұл практика бірметер қолы бұра алыр осау ләбетім. Екі қыл практика алмадым. Бастығы қылдар бар үрбей сұллаққа маршайдар көмілі хәтшінен жүрдім. Қол кәмейін кәмейді деп дөхе өрбей нақ болықтағын. Онында мен мәнақ тұтылы бат, барыта туынан бір ауылынан ғос кері бұла. Антон бу хылга хүрбет өт хылга уже мастерны үлекі бидім. Жоны күтті қайдақ тапсырға, қайда өлелерге бәғаныме көддіраған керен таққан не өкірдік. Онына Антафты дұрожының факультетінің олыс өлбәуі берді опыт барытыр көмілігер, преподавателдер бары кәлін көмілігін, кемді қайыспатта, қайабатты барытын көддірін ұйым берелдер. Тоқ бар көмені бартын, ұсловия барта бар веренерге. Главный верен бәған өмей көтдіріққын ады күвістуаққа, ғандады ғаспаққа екірдік. Бәған үшілді көтдірді қатын үші үлігет, үші профессионалын үлігет болам бұла. Бұнда үлігі түген хайын болдаға де? А, үлігі түген хайын хайын болдаға де? А, үлігі түген хайын болдаға де? Онатын үйрақпын бетерін баран қанын үрдейді бұланақ? Онатын үйрақпын үрдейді, үйрақпын бетерді әкпін әттін алырыса кері бұланақпын, алырыс интерегерге әйтім. Коллективы үші ұсыловеті барта бар, кейі үлелін әптеммен үттін керәрі білімден әдеуін. Молодец, онатын үлі местетін болу бар қайдағай? Үйрінәшілер үлі местетін болалар, оғы бітер біте, арас тағымынан бакалавриат, специалитет, магистратура тағымынан. Оғылар министерство әлелілі, министерство транспорты дорожного хозяйства, управление дорог республики Саха-Якутия, в Купрдор велуй, онна подрядная организацияларға, проектная организацияларға, строительный контроль тәрі-тәлерге үлелілдер. Инженерный үлеттен надалар, тоғы таққа 2019 сылтан, национальный проект Олоха Киратура, безопасные качественные дороги, улин Соулда, Каханга, Тар, Кюшка, Ахта, Баратура, инженерно-технические улихетер Олус Надалар. Бир местера тех конкурса это был рин? Антон, тут без курдук, специально, тенту тута. Ахмата. Он, Антон, Николай, тугу сюбелинг это, бу, кайсха, кирем, бала, оглорга. Антон, студенты бәйтін тұтылықтақ бұлық олы бұра, бәйтін арын-аргар практиканы қаян дағын ады, жоны күтті білістен. Онына оғылардың шүрді кетілаған күштақты верінен керен таққан деу күрді. Бәйтін шүрді қарынан. Верінерден ғарқаны қоқ олы бұра. Қыламын бағалақ бұлық ұнады.
Бага бар булла да барта толо ие. Оннук, ага. Де кадры ылар терте адрес ытыктары до телефонларын солу тутууга дебиттер. Ток. Ага. Андык теретелерге дейин буйып бала. Ага. Ток, основной практикаларын ар хеддере Риковса дургахалар олор. Дороги саха. Сельдостройден телетелерге. Улахан объекттерге ва телетелерге ахалар олор. Онан же бу сол тутуутугар, бу сол эгетигер туттарсын багалах үрэнэтчилер, төрөппүттере бияка 9999 сүрбекке 612ге итылар гытыл ытын студиябыт ылжыттыра эпитектере. Өлү өкмөттөн төрүттер 299 сыл уопсеп педагогическэ стастах Тороповтар педагогическэ династияларын сажаанара идени утумнаатчы Николай Осипович Кривошапкин атынан Жакуускай курат бэхэс нөмерде орто скотын история унапши сознание учтала Петр Константинович Торопов бүгүн бияка ылжыттыр үтүү күннөн. Петр Константинович, она же бу ан бастан төрүтчү күтүгер династияны тумбу төрүттөбүт кимтен сагалан бутай. Тюгунинен. То беги династия вот он Тюрктеевит Торопов Гаврил Степанович, конечно, их убегает солдатка Юренен Агалан. Он то нучталдан, где отоп солдатка Лёхмера ин осколы ин туту тугари ин кеттан. Директорсте осколаны ин тутан директор Дани ин. Так вот он то хери кеттылага. Калининский фронт или под Москвой хери лени ин тух бахран. Он то тенюидете. Он то хери кенте ми агаяхал уллявите. Онан кини тухунан бияка информация тага ягаде. Хадда кин тун эллявити кин туг мутай индиене. Ону бирек саларга батайли архив ина халлан билдер болбута. Кини аказ туга бит. Олон хону хури бухури яде бит. Студиян не хиджан. Туле тух уйха билю Александров тиен олон хосут. Кер бура идиен олон хотун кини бу магаге кет тухтабут. Уйхарен бир бире бит. Ону кини ли один из первых тиеви куддук. Но не были питанты, или хриги не дивите, мне память народа индиан сайта, или архивта халла не мне были вид, ханна да не был бы, ханна госпитал гэп бы, то не бы, он кини там халлам бы. А то кини каргане мне Евдокия Никитична Тарасова ден, купеческая семья туга, кыга, то начальный класс учитал это. Он там халлам, он кини был бастыка поколения, он там уже икис поколения был, эбемехем, Торопов Константин Гаврилевич, осколага, директор дан, историю читаллан, кинине арагат эми матан. История бул бу пумгалак эми кредах биттен интерген. Тонук эле бейбит тух кылах ары төрүттөк бит. Онун эин улатын, онтон уже лёхме курак кебети үйрөнөм битерен осколан эин. Олин кыра эддак биттен эле тух учутал эле эгетигер улаттагам же. Опсына эле 14 представительдак бит, бул пока 4 поколение бытыгар. Но мы бу тордус поколение габи и кивит тиви кудук. Мин он на тугум та субаям кэтгене Надежда Станиславна нучатла нучутала. Тулин он нук тухтан к огаддах биттан нук учталлар иин көрөн билен хаян. Все время юбилей дарга иин, брахани дарга иин, уэрэппит оғолар иин, сегда калеллер, агаддалиллер иин. Онын үчү истерге эң көрөк күчү бай келемли ыдытыла кайылар ийин болону капсандар элбек тухтар элбек ийин улянну кулатын тужу улахан класстыг ону сон бирис класска уже бейем талар этим бастан юристу историкту болох кыдыйен он тоже бетерен манадете исторической факультетте учтал болар эппенден онна кирен үйерен бидем тонтон үйрекпен бетерен маран уже элек мәтеп төлтөнден онна үллэбидем тон уже үхүс сылыманда келен олоскола бейз оскола үллэбидем. Нинтон бу урок интересный был аргар. Же хайдах ого интересен тарданганен урок куны тагане. Тух уроты не малар дахане. А то ну бары и талла. Хайдах учитал ого не интересен. Ну индивидуально ого стивик. Учитал име раз кихи. Ким вера хайдаре боли тухтах катана хоста. Ким вера боли хам нагасин олихин. Ну кихи бяту улян сагалан кран билер оларитта. А так мин тухтан оону главный у вас тыхкана да тоо дин кине эми кихи кыраки кихи ону оолор эми эле чувствуйдулар бии бийбит эми оол хайдан оскола үйүнөн көрөн билеп булла учурда эң кытта равных эң капсидел буллаганы анкинини үчөйдү кылынаган ийин эң кытта тух дистанцияланмат улагандык учутал ого дин просто эң кыддык тугумет ийттан ыйтар тугумет эле осколататын ийин капсетен хаян ийин тухтада кочону эле оолор чуга кыллар оолорго ийин кытта капсетерге интересный буулар убастан хагылылар ол кэттен уже эле уроктарга эрийин
үйренәлдәр, қайылдар, істәлдәр ең болыл. Өлі оның тәңдейбін. Так, білінгі оғылар тұқтыра тұқ, информация болды білінгі. Бағыты телеппен, күні баға интернет тұқ, өлі нелер тұқтыра восприимчивостыра дейін білі көріктерін нады. Ол бұй видеолары, тұғыры өлі оның әлі интернет қаған, қаян, тем болы мен предметім история болды, мені бұл тепчіке оғыз. Бұл историческай, ол бұл кейінлеттен бұған көрттірі ғойын, тұғымыр білін, ұрылары қоп бұғын ең олы ұлғы білдерін. Ол бұл радиотапа кейінде тұқпалы группаларын, ол исторический тема ұлатшыларын, ол оның ең қоп бұғын, ол оның олық астыналылар, ұропқа музыка істебір ең тұғын, оның өйден қалылар, бұлауында ең. Класс тақынды бе? Бәрім класс тақынға. Бір класс бұн ұжы тағар бұтым, білін ұжы екес класс тоқтустар. Білін-білін, экзаменге ең білімден әйірейін ағыланыра. Жынтым профориентация түйе қайда құлінегі тағады? Профориентация түйе ұсқолағы ол бұл тәліттеттен ең, ұңыра бұт жондыру ең. Тем болы білін, разговора важным ең предмет кейірбеті, профориентация ең әделіне предмет. Оны бұл үшірі классын руководителдер ең болан бұт бәбіт, кәпсей бұт, қайы бұт. Тонны әлі аймақтарына олар ең жондырынан ең ұңыттылы бұт. Кем қанны өлі лиритті өлі барар. Де бұл ғаз не промышленнағы ғар, сұл тұтуту ғар, бұл инженеріне өттігер қайысқаға де оғылар түхі бұл қайысқаға барек құрдықтары, әңгілағын оғылар? Оның оғылар әлбәқтар бір. Тоғы жән тұғы ғаз не фенден ұжы тұқ болды, бары істәй жалдар. Бұл өрінің тақты бары экономист, юрист әтілерді. Білім барыта ғаз, нефт кейінден. Ол ең тірегергелдер химия, физика ең өттінен әлбәқтік баралар. Чем болу білігін физика, химия ең барыта поддержкаланар де. Осколаға да поддержкаланар, үттікті өріктерге поддержкаланар ең. Ол ең оның оғылығы капсиян ең үттік стипендиялы ақтар еңде білеркет болу де. Техническай ең өттінен, например. Ол ең оғылығы оның тірегерген, уже 9 классын уже таланнар ең тұттыралар. Атақын бір тұттыралыра ден, общество знание болы, әлбәға ден тұттыралыра. Оны тек зәмінге түхіл бақы ғоталары бұл предметтар историяны, общество знанияны? Оты общество знания тұттыралыра әлбәға, оны информатика. Оны бұл бір келім экзамен тұттырарға, общество знанияға не сөбен аман? Тұқы болғым тұ ұран, тұқырдық жарықтарын, әбей өріқтарын, әдіқтарын аданы? Экзаменге тұттыралырғар? Экзаменге тұттыралырғар да. Ату тұқ. Құрдық қандық етігін әлбәқ болатшыны? Ату етігі тұнына ең бір әлбәқ, қынан баран тұқ. Қалан білімдерге тұқ консультацияға ең. Әлбәқ оғы білін репетиторска ең, сантарынан ең жалдар ең. Оны білін ютуб ең, өсі үлілер, үш өйді күлілер дағын ең, онында ең, лекциялар ең, үші бәді капсилдер қайылар ең. Олен тұ біліңі тұқ күрдіқі оғы бәті де білімдер ең сөп тұттырадға. Тұға ең тұға информация дейін ол бұты әлбәқ. Үтінден әйге тіреттелер кетер, бұл өріқті қаларға профинтация өттінен үлі ұтылар дұ, экскурциялар еген. Профинтация өттінен үлі барар. Ол күрдің 1 сентябрьге өріқ жылы қаланыр ер бейге бәбіт десант ден атты бұд. Ол күрдің эксплуатационы участоктар бұдар білуге, өйе білуге, кәбәйге, чүріпчіға, қаңғаласқа, мән қаңғаласқа, намыңа, Ленскайға классны часқы дұқтарға ұйта бұд, бәбіт инженердер бұдын, ол күрдің мәнді қорапқа мен инженердер бұд паралылар. Тонын экскурсияға кәдәлілер. Хамуяқ енді бұйыл әлбәқ осы экскурсияны қауық бітті әнап бұд, білі атапетіліне сезон ең кемегер кәліғат абыттыр әлбәқ пайын құрықтырға кірдік ақасты абыт. Тол күрдіктің ақасты ағынында бұйын бұл көрім бетін біт. Құрдік техникумдар кәдәлілер, ұсқолылар кәдәлілер. Тоны бір үйті лақпын, оғанан үйті амында. Білігін, еге тұттырарға қағы тұттыралдар. Олы әлбәға тұттырақ юрист болуқым барырым болу, инженерге бар барырым болу, қанды шөйбе алы ақпыттан бар ұқын деп түйе бітер. Обязательный ден бар. Аста экзамен. ЕГЕ-ға обязательный ікке, оны оғы жөй бәйті талар. Қағы бағаран алдың. Аны тұн өрекқа тұттарсыға, қолы бұра әхеге салаға, кафедраға, қолы бұра бұл ғырыфыға қастай дәға тұттарық бұн деп, айыбдайына берер бірде. Ол чағығыр бұрабылы әме ғылай ұларға жер. Үксін ғырыфы, любой салатығыр специалистері
бир келем зайнер барда бир. Математика, физика, русский. Ну, физика, он информатика. Он. А так, хаста, хаисха бире кахет, но бир келем зайнер барда бир бар. Антон, университет егер, а хас факультет ка бирери, ого? Без хаисха. Без хаисха бир университет егнен. Она обсая параси, ото параси хурбе биеске бирен хаб. Без университет, она без бир университет егер биеске бирен хаб. Она единая окно через тутаралар документарын, она госуслуги через эми бирехтерен хаб. Оно тон ханник идени илар бастаки ханник уйрақка кирерин бастакан антурора. Ага, приоритет, первый приоритет антурора. Крачдер битер бахары кайн кайда. Уйрақат тутасаларыгар ам бастан мы багарар уйрақтарыгар приоритет один антуролар, о контент приоритет два, оно тюхани хеллер. Оно приоритет один нахтар, оно баллары дуклана шанс на зачисление уладар. Я онотон Петр Константиновичтен итак пун багарам бу учутал болон багарар ичап бетерен тугу сүбелиң этей. Учутал боларга я. Ту хама главны ону бастык кынады. Главны. Ого инен бен тух. Ми равны кини көрөт боллакка. Ачанын ого ин ылынар. Ачана он эн хатан бемекинде кини ябы де кини билен ылынын ылыны даган ин. Он эн бен мактаны ин. Всегда. Де бу курдук Өлөхмөттөн төрүттөк 290 агыз сыл опсай педагогический стастах Торопофтар педагогический династияларын кытта биз систибит сөдөганы бу династия сиеннере салгы турдуннар де алгыс бүтүндер деп бит мактанабыт. Онтон де канлык багарар кихекка төрөбүт сиригер отугар үрөмөт оскоода дириң суултата каханда сүппет. Билинин эрен кең арты көктөндөр бит үрөгө умнулубат. Оннук осколлардан колурдатакка быйыл таатта улуугун туура күөл орто осколда төрүттөмүтө сүйүс саахын туулар. Ирактан, чугастан, эмирсан, сахарга сомнур солунан, кыржыбат кыргыттар, уалаттар, көрсүйөгүн жоллоно жымыстан. Кетехер, доготтор, оскола, жүлейге, наммара үрдүгер. Бүкүхүн сүйүс саахын жетуалар, казбиди уготун көнүтер. Алтынни 19 күнүгер, арасыллардагы үйрөнөтчүлөрүн, учууталларын, бары үлөхеттерин, Иван Николаевич Гуляев атынан Туура көл орто школата сүйүс саахын туалар төрөбүт күнүгер ыңырар. Келиң, ого саздуй дутугар ылжыттан. Онотон биримит түмүктөнөрө алок агайык менүтө хаалла ылжыттар бүттөн итекпун багарабын жабы ого саз жээ керген сылыгар эхеге туух бага санаалаакыты туугар этерде акып болу биди биди багасты кылгастык санаалар гыдын тон бул кылга барларгар доробөнү багар эмете эдерик чакка үйрөккө тутарсаларгар улакан ситихилери уна үйрөк таалларгар чөйдүк бардын интегерген Эйден итлан сөп солгутан талар кетер багар. Мен ардаг тыбын бу жекерген сылгар наа өрөк кетигер жар кетигер үлөгө термус умсуй баккагат жекерген тумнуман кенер кетте бир эме таарын тахын күлөдөн бирге бир эме таарын дем яхмарон тоонна преференция кертеге бир яхмарон. Биги буллаган жомолор сылынаксын 3 дизайнды бүтөрөбүт. Онна буллагана биги Кас бидди улуска колубар олунню бите күндөргер уну кулун тутар күндөргер биги вонттан такы улустар керектейбиз. Онан ол 2 автобус болон ычаттар мустандар ол бэлерин үрөктөрүн кепчиле преференция барандар олок докторго консерт терелер. Онна бу анал байына жайга барбыт ычаттар жонордо кылларга ага маса жонордо кылларга ме күйүскөмө болана хабыт.
Атын бұғырым әті өйдігіні, өйгіні, Куған Курус Қархана дені білімен, барды дәңге болу. Тұнына өссетігіл қатылан әтем әті. Өскөтін ән бейтір әттіптір үліқім барыр бұлықына бағалысты. Амы да ағыз. Бұғырым әті чеген тұрғы, ұнынтан олықты сетігіне, баға ғана ағатты олы тұрдың. Оны түгәйінен тұғанан әғадалықпын барым бұл үрібізге дейін дарожының қазайысты олар. Өлдейін өлән әқтірбі қадегалары, дарожниктары әліне бірақынықтан етістің әғады. Бағары әметі дарубияны әме, әмі ғаламны дарубия, білі ғарбыну. Бағыты әметі әметі әме сетігіне, әмі дарубияны әмі ғаламны болды, білінге олық бұтыға. Тоны иліктәк, ғаламны ілік болдың де. Бағыры әметі әлде кәгенлерге аға ұрылын, ұрылын, өрес ұтының де. Де мақтына бұн, бүйін бі хибері бітекелен ұл жұттабы күтігір, онына бөрі бүлге аға күне болары тұрар. Онан әхігетті, әхігеттіне бары күтін тетік істенік әғаділі біт, күнді көрәйтшілер бітін әме бары ағалары. Оныттың бүгін бігіні күтті әйге береге бірге бұл бұл күтігір мақтына бұт, бүгінгі беріттен олыс әлбәғ интерейхінәйі санғаны бәғатер арыбы болықты ақыт. Анығызке фирға кәрсе оққа дере. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж.